idemo! Evo, kući su htjela kupiti te davne 2020. Čako, daj sirene, kumaro! Kuma mi ne čuje ništa, moj god. Šefovica Bosfora. Čujem da ti je... Ja sam šef. Ja sam šef sa Bosfora. Čujem da ti je devojka Albanka sa Kosova. A može i Glodarka sa Kosova. Vuk Đuričić. Kralj Brezove. Kako me radi ovaj life, a? Opala, idemo! Jao. Kao ovo, on, 147 kila. Mišiće, naravno. Ja sam šef sa Bosfora i ovdje čekolijance. Kako ode lepo sve. Moj kum, najveći kralj, Čaka i Studenice. Legenda! The King! Opala! Opa!